Okay, Buam. Weiter geht's mit Level 2 in der Straßenklasse. Und da starten wir jetzt in den Street Survival Cup. Bei drei Rennen. Und da haben wir gleich mal fünf Runden. Oh Gott. Da moin ich, kracht's wieder gscheit. Geh mer weg, du Kater. Freunde, wartet auf mich. Mag e bissel aufräumen. Oh. Ja, da fliegen die Buam. Scheiße, die genauso. Ja, jetzt sind wir erst mal Vierter, ja gut. Haben wir noch ein bisschen Zeit, gell? Ja, beenden, geh weg da. Ja, da müssen wir das Wasser beenden. Ja, so, mein Martinez da vorne. Der war hurtig. Baby, warte einmal. Ja, die räumen da ein bisschen ab. Alter, zweite Runde. Ja, der Wagen kommt auch noch. Ui, war ein bisschen knapp, oder? Tät ich sagen. Aber das gehört dazu. Etwas Mut zum Risiko, sagt er. Ja, Fräulein Martinez. Oh, mach mal Stoßstange. Ja, die ist eben verabschiedet. Jetzt aber. Scheiße. Jetzt hat wieder rausgehaut. In die weite Prärie. Und jetzt sind wir wieder Vierter. Scheiße. Das ist der Benten Erster. Ja, Kater, Vierte. Dritte Runde, zweiter Platz. Ja, da geht noch was. Im positiven wie im negativen Sinne. Ich muss mich grad ein bisschen zusammenreißen, gell? Vorsicht, Martinez von hinten. Melkov ist Schrott, ja. Zwei sind schon mal fort. Alter. Eine knappe Angelegenheit. Okay, Leute. Jetzt geht's in die vierte Runde. Die vorletzte. Ein neuer Rundenrekord. Ja, Benten, jetzt sind wir da. Der muss halt grad mal Fehler machen, gell? Ja, wie schaut's denn aus? Keiner mehr hinter mir. Sally Taylor ist auch Schrott. Ja. Bleiben grad noch fünf Fahrzeuge übrig. Jawohl. Ein Führungswechsel, sin mer vorn. Passend zur letzten Runden. Oh. Blöde Sau. Beenden, Abmarsch. Jetzt müsst ich's grad noch halten, gell? Kannt allerdings eng werden. Ja, einer noch hinter mir. Fräulein Martinez wieder. Die hat noch net genug, gell? Ich glaub, die mag's noch mal wissen. Auf die letzten Meter. Aber ich glaub, das gewinn ich. Und Vollgas. Jawohl, ich seh das. 10 Punkte. Und dann haben wir jetzt die Farmlands 2. Und das mit sechs Runden. Ja, bist du blöd? Ja, das überlebt keiner. Sechs Runden. Das, mein ich, wird hart, gell? Ja, Martinez. Autobahn. Da kommt der Bayer. Ja, du Rindviech, weg da. Ja, was möchten die, hä? So, so. Ja, ich glaub, die sucht ein bissel Streit, gell? Die Dame. Ja gut, hat sich schon zerbröselt. Ja, jetzt hab ich grad einmal einen Benton und einen Carter hinter mir. Das erste. Ja gut, immer fleißig Gas geben, gell? Dann schaffen wir schon. Ja gut, dritte Runden. Drei haben wir noch. Ja, Ladies, wie schaut denn aus? Gibt keiner mehr. Wobei der Carter, ha? Der mag's ein bissel wissen. Achtung, Zielgerade. Geht gleich in die vierte Runden. Oh, der Benton kommt. Ja, wer ist denn das da? Sally Taylor. Die hängt ein bissel hinten noch. Ja, Sally, geh mal weg da. Achtung, fünfte Runde bricht da. Die vorletzte. Oh. Der Benton kommt von links. Beziehungsweise wollte von links kommen. Ja, der, ich sag, hört mich ganz gut, oder? Geht schon. Ja, un Fräulein Martinez, nimmer da, oder wie? Die hat en schlechten Tag erwischt. Okay, Leit, sechste Runden. Oh, der Benton. Der greift nochmal an. Jetzt, Mann, is allerdings fort, oder? Seh ich nimmer. Scheiß drauf. Den braucht eh keiner. Ja, ich seh ihn noch auf dem Radar. Aber das schafft er nimmer. Das ist nämlich mein zweiter Sieg. Und damit hab ich jetzt 20 Punkte. Und der Benton hat 14. Ja gut. Der packt den nimmer. Jetzt gibt's allerdings noch fünf Runden im Wasserkanal. Ich mein, das kann nochmal hart werden. Benton, Abmarsch. Ja, sag mal, ja. Wer wirft noch mit dem Cutter? Ja, da fliegt der Beng durch die Gegend. Ja, wer liegt umeinander? Der Frankie. Der hat ein bissel festgefahren. Oh, der Benton, ne? Der überstürzt es auch wieder. Und jetzt bin ich, was bin ich denn jetzt? Zweiter. Hinter der Sally. Du, die da vorne. Okay, die Jack, die ist Schrott. Oh. Und das nach den ersten Runden. Ja, so, mir hat die Schöttel da. Jetzt, ich weiß nicht. Ja, schaut mal, das war Martinez. Ich fahr da durch. Vorsicht, Abflug. Oh. Geht das? Wie ein Profi abgefangen. Ja, Fräulein, wie schaut denn aus? Brauchst du was? Scheiße. Die depperte Palme. Martinez. Die lässt den in die Hausmauer. Dritte Runde, dritter Platz. Alles gut, Benton. Ich bin auch wieder da. Du, gell? Etwas Beherrschung. Ja, der Benton, gell? Ein Raufbold. Ja, der Sohn ist fertig, ha? Einen Reifen hat er schon verloren. Und der Benton ist Schrott, jawohl. Das heißt, den Pokal nimmt keiner mehr. Im Fall der Fälle. Kumm schun her. Sally Taylor widder Erster. Hallo Sally. In den Arsch. Ja, der Frankie is Schrott. Genau wie Sofia Martinez. Chase Walker genauso, ja, sag emol. Do hammer nimmer viel übrig. Ja, da muss ich sagen, des war Sally Taylor. Die is do e bissel hängen geblieben. Am toten Benten. Grad der Sally und der Kater, mehr nimmer, oder was? Ja, do liegen se alle. Die Saubauern. Ja gut, letzte Runden. Und wieder eine einsame Fahrt. Keine Konkurrenz mehr. Ja, da liegt der Benten. Pass auf, die letzten zwei Kurven. Ja gut, da sind wir. Vierter Platz. Und ein Maximumsieg. Ja, da haben wir mal wieder abgeräumt, gell? Und dann haben wir noch ein Event. Der Skisprung. Pass auf, machen wir auch noch. Und dann nehmen wir halt den Trailblazer. Der Skiweitsprung. Pass auf. Zwei Runden haben wir da. Oh. Oh Gott. Und da haben wir 195 Meter. War das gut? Siebter Platz. Ja, ich schätze mal, das war nicht so gut. Moment, geht ein bisschen besser. Ja, war besser, gell? 360er. Vierter Platz, ja gut, gelangt schon.